Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salah satu perjalanan tikam jajak adat ambo di Pagaruyuang, tadi malam manginap di rumah Pak Wandi. Pak Wandi sebagai wali nagari di Jorong Balai Janggo. Balai Janggo di Istano Linduang Pulang.